Wanganga ifo le lai lona tau Afiafi. Ina wa e malo faiva matiu te sa fita i tunga iaisi o tatu atunu ile ne yaso. Fa malo le tau atai ma le fato toi au nanga ese ua te tofi ai lo tatu Lotu pa ia ma lo tatu malu. Ai mai se whanau mo le sa ilinga o le poto ma le ata mai tonu fale aonga. O le vi inga sili lea e au ina tatu toe whafoi atu ilo tatu atua le langi. O te vala au whaalolo tuai. I le suafa le atua le tamaa le alo ma le angang pa ia. Ina ia tu whaata sio tō whina ngalo mo tatu wha moe umai le atua. E ala le tatu tapo e ngā Afiafi o te taita ia. O le a tatu tapo e atu i le atua. Ai o mai o naso, wo o nei fo i ai, o e tapuai, wha maoni la tō te tapuai le tamai le anganga ma le wha maoni. O alo sa ili le tamai e tapuai wha pēnā ia te ia. O le atua o le anganga lava ia, o e tapuai ia te ia, e ta tau ona tapua i atu ai le nganga ma le whamaon. Tātou te talo mo le nganga pa ia. Nganga pa ia e lo mātou whisoa soa le sili. E le ma whai lava o nanga tonu sa mātou tapua inga pe au noa ma lo nganga. E te whātasia i mātou i la mātou Sauniga whale atu nuu. Ile nei Afiafi. Ua mātou pulu naunauina lo nganga pa ia tama. To ia i mātou umatai to tas. Mātou te whai aile nei Sauniga. Ia i uatu le vi inga o laua fio le atua le tama. Le alo ma le nganga pa ia. Amene. Ole whaitawina a fiong pa ia le atua. O le tusi whirpilia o whaangaina i le nei Afiafi. O le tusi mai le tusi le au leo. I le nei vai aso. Le vai aso le nei o iulai le aso ono o le aso suma lua. Leo o whirpilia ele mata upu lea o le vai aso le nei o lona manatu au. Feliwa ina. Whapa ia ina. A lona tusi fai tau a mawale le Roma. Lona matau po se fulma le lua. Fai upu mua e o i le valu. Sila e o lau fai tau ina. Whafafonga ia fionga pa ia le tātou atua. O le nei, le au soe, o te ai o iatu ia te outou, ona o le alofa muti vale o le atua, i au tau tuina atu o tau tino i le atua, o le tau langa ola, ma le paia, ma le maalie, o le mea le e te tau ai o na au tau whaia. Au a fwoi tau te amio pa atasi ma le neilano langi. Ai peitai a li liwina i le toe fuata ina au tau Lotu, ina ia o tau sue pe se ale pina ngalo le atua. O mea wale lei, ma le maalie, ma le ato atoa. O wale alopa tu no wa tu ina mai ai ia te au. O te whai atu ai ia te o tau uma. A wale whaasili le manatu o se tasi le mea o te tau ana manatu ai. A ia maa le manatu. Ia tusa ma le tofinga o le pātua tua o ta itasi ma tofu ai mai le tua. O a whapei o i tu tino e tele le tino e tasi. A e tasi le whaiva i tu tino uma. E whapei i tātou nei le to tele. Ua tino e tasi ia ke riso. Ma ua pe whawhea ngai ai i tu tino. O lo ese po ia tātou mea i tupaina mai i le alopa tū noa ua poina mai ia te i tātou. Po le perfeta
ia whātatauina ma le tofi o le whātuatua. Po le tiakono, ia whaia le whaiva o le tiakono. Po le ao ia ao o atu ia. Po le apoapoai, ia apoapoai o ia. O le foa i mea ia whaia ma le matamau. O le pule ia whaia ma le whiringa. O le whai mea alofa, ia whaia ma le loto fia fia. Ia whamanu mai tātou e le tua e le tātou paitau, whalongo longo ia nā whiong pa ia. Ma ia tū mau ia te ia nona lava vi inga. Whamanu ma le whanetanga e whavavau lava. Manatu au o le tusi au leo le vai aso le nei pe o nau tāua. Wheliwa ina. Whapa ia ina. Transformation and sanctification. Au o whaanga ina la le whai upe lua. E whai mā tātou matua o le nei Afiafi au mai aise a onga tāua mo i tātou. Whabea. Aua fwoi tau te amio whātasi ma le nei lalolangi. Ai petai a liliwina i le toi fuata ina o tau loto. Ina i au tau sue pe se a se pina ngalo le atua. O mea o le lei, ma le maalie, ma le ato atoa. O le tatou matua atoa na. O lo fa ma mafa le apostolo Paulo me a lofa fa le nganga ua tufa mai. Ele tua mo tātou. Tātou te ngānu lue pe soa ni ai o le tasi tangata i leisi. E ala i le whātua tua. Pe la o le nei. Ona o le lofa muti vale o le atua. O le mea lea, i au tau tu ina atu au tau tino i le atua. O le tau langa ola. Ma le paia, ma le maadie. Nau ta inga o Paulo. Ia ngā lue le nganga paia le nā. Nā te matua wheliwa ina o tātou loto whainga tā. Ma whapa ia ina, mo so se au nanga. Ua whaasa fua mai e le atua, e le lopa tu no le atua, mo i tātou. Po le perfeta, ia whātatau ina ma le tofi o le whātuatua. Po le tiakono, ia whaia le whaiva o le tiakono. Po le ao, ia ao atu ia. Po le apoapoai, ia apoapoai o ia. O le foa i mea, ia whaia ma le matamau. O le pule, ia whaia ma le whiringa. O le whai mea lopa, ia whai ma le loto fia fia. E leo le au auna la i tupua mamate. E pe o le oa ma le tamau a inga. Whai mai Paulo, mea nai ma vai. E le aise au ngā. E leo le tūla whono po ia mose. I le whata aua ina o mea ola. E te whaita au langa ai. Ele ai foi. A o le au auna ma le whaamaoni le lopa tu no le atua. Au auna ma le whaamaoni i le lopa tu no le atua. E ola. Ele mate. Au wao le pinangalo leo le atua. E ala ya Yesu Keristo lo na alo. So se mea lava e te opo i nātu mo le atua, pai mai le apostolo. O le tāu langa. E pa ia, ma maalie, au wao le atua o le alofa lava ia. Iona por te ngainga tuai, Natalia e le atua tāu langa na whaia i manu tulou. Wai taimi lea na alia ai mai ele whaapunga le whaapea. O le tamai maa moia le atua o Yesu Keriso. Wana o Yesu Keriso lava lae whaasiro i ele upu lea.
Le ai mori mau ia ele au e pelu. E pelu e iwa po i pasutasi le spului le luwe. Se pulu lua. A o ke riso ua maliu mai. O le faitau langa sili i mele lei ua aulia. Wau ane le pale ftafa e sili ona le lei. E le faia e lima. O lona winga. E le faia pale langolo langi nei. O na ulu pa atasi lava lea. O ia i tonu o le mea pa ia. E le ma le toto oti po tamai povi. A o lona lava toto. Wana mau ai le tongi o lai whawa vau mo. O e maa uma le lalulangi. Lona winga. O e muli muli ma le whatua tua ia ke riso. Whai mai paulo. O le taulanga sili le nā. O le taulanga e manongi lumo le tua. O le opo i nātu leo lau tangata atoa i le tua e ala. I lana taita i ngā lofa. Feso o tai le leia ma leisi awa o ngā paulo e whapea. O le nei. Awa ne i maa lo le anga sala i o tau tino angwa vale. I lo tau ngā wai i ana tu ina nau. Awa whaine i tu ina atu au tau i le anga sala. E whaima au penga le amio le anga. A ia tu ina atu au tau i le atua. E pei o e wa ola na ye what? Ma tu ina atu au tau tino. E whaima au penga le amio tonu. Ngā luenga foi le nāna whaie. E Ioane Papatiso. Ina ia teu ina le ngau hao le ola pale lano langi o tangata. E talia le fio mai o Yesu e Papatiso ina. I la tau whale nganga. Le ngā luenga le tala le lei e pe ona ta ue mareko e mua whai upu e iwa e o le torspulu iwa. Ina ia teu ina. Ma whaama maina nganga le anga o tangata. Ai whaanopo tupu ai lana upu o le ola pale nganga. Ina ia tātou mua i teu. Ia mamao tātou loto i whale. Ia sao loto Yesu e whaina na ngā luenga i to tonu a inga. Ma whanau. O le tasi a onga tāua paulo e whapea. Ai a whai e nopo i to tonu ia te o tau lea nganga o lena toi pa atu mai e Yesu ke risto na ye wot. E whaola mai foi. O tau tino au ngā vale. A wā a whai tau te pa mio i lale tino. E oti o tau. Ai a whai e pasi o tia e o tau a mionga i le tino lea nganga. O nau tau wolai lea e whaavavau. Sa moa malau whaafonga tāpua i le Afiafi. Lau i noa oi le vasa Pasifika. Ma le lalo langi atoa i lau anga nuu. Ma lau whaaloalo. Tu whaaloalo. O lau tanga vai. O le patu na to toe au tua a ua tō pawha mai tia sa. Whai mai pau. Ia e matua au. Au na ma le pama aoni le alopa tu no le tua. E ala ia Yesu ke riso lo nalu. O le ala pito sili le nasa amoa. Sili o na malosi. E sili o na mawa. E le malue. E se isi malosi ese. Whamele o ngā le apostolo. Ia o tau sola ese. Ma tu ina naunga o le tino. O atu ina naunga o le tino. Whaita anga. O ipo i tupua. O e muli lulua. Ma e tau atane. Ma e paso toma. Ma e ngā oi. O e mata pea ma e o nā. O e anga tele. Ma e whao mea. Whai mai le apistolo. E le ai se topio i la tau nā. Ma le maa lo le atua. Ai te tau. O
O na tātou whalango tasi lava le ngā nuenga le ngang pa ia. Na te wheliwa ina o tātou loto whaingata. Ina ia whanau whauina i tātou e le toto le tamai mā moia le atua o Iesu Keristo. Le whaaola o le lalulangi. O lona lava toto. E whaapa ia ina i tātou uma. O e ua wala uina i tō whiga e te ese. Ua to topi ia i tātou e le anganga pa ia. O le whautuanga po i le mo o e sa mo e le Afiafi. A ua po i tō te amio whaatasi ma le nei lalulangi. Ai peitai. Ia li liwina i le toi puata ina o tau lotu. Ina i au tau sue pe se ale pina ngalo le atua. O mea o le lei. Male mali. Male atotoa. Walava le alofa tu no le nao le atua le ka Samoa. E ala ia Iesu Keristo. E nopo tupu ai lana upu o le whaolatanga. I to tonu ia te tātou uma. E whaavavau. Whaavavau lava. Amene. Avelo wola iau ngā. Leali i. Iau whiau. Aveo waso watotoe. E vi i ai o laua fio. Se lau limas fulma le fitu le vi ingo le tua.
whamaulalo i le tua e ala le talo. Tato wifo ma te talo i le tua. Tato whamaulalo i lumo le tua e ala le tato te talo. Tato wifo ma te talo i le tua. Yo mau awe lo matou tupu sili sili ese le langi ma le lalo langi. O le tamao le alofa tu noa ma le alofa muti muti vale umalava. Te le ngese lo to sao lo alofa o lo alofa e sili sili ese lava lea. Lo alofa lea ua whatau nui na ele wha moe moe o lau e kalesia ma le tapua inga ia te oe lo mātou atua. Lo mātou whanono manu i lau a fio lo mātou tupu au au. Ina ia e alofa ma e whamanuia sa moa i o au. Le soifua tau tua o tangata ma le ola ngālu lua i so se tawhao. Le ai lava se mea e siliona le lei e tusa malo alofa tu noa. E mawhai ai o na ato atoa le tau langa ofo ina atua lau whanau. Mātou te vivii ma whaamanu lau a fio i le nei Afiafi. Whawhitai awa noa. Whawhitai le mana o lau a fio. Whawhitai ona o lau upu fola fola. Whawhitai le nganga pa ia o lau a fio e tautoa lua ina le vai vai malo mātou le atua toa. Ua mawhai ai ona na nea mea mātou te whai. Ina ia whai lea ma tau langa ia te oe lea unoa. Matu te talo ia e whapa ia lau lea tunu atoa e pauma i ona tua oi. I ona tupu i ona ao se i o lava i ona i. Tafa ese o sa moi so se vaenga le lalulangi matu te talo. Leli ia e whamanuia. Matu tu ina atu whanau le tunu i so se tafa. O e olo i tu tonu awa onga le sailingo le poto male atamai. Mātou vala au lawa fio. Ia e whaata mamaina whanau le tunu. Mawalo lato atamai mai lawa fio e taitai ai le tunu i le lumanai. Ai whai lea ma vi inga i lau e ka le sia lo mātou tama. Mātou te talo i ngā luenga ese o le tau wati na e o lau e ka le sia. I to tono sa moa mātou nu i fafo, mātou vala au lau a fio. Leli ie, ia wha mana ina le wha tupula ia o lau e ka le sia. Ia le na o sa moa ma le neia tunu u male lalulangi. Ia wha o lau la ina lau fe au fola fola, i le tupulanga ma le tupulanga. Ia manuia mea uma au wale fina ngalo lau a fio le atua lo mātou tama. Mātou whanongo longo foi lo feta lai mai le nei Afiafi. Taita ina lo atunu. I ala e ma fe au e fina ngalo ai lau a fio. Ma ia malutia sa moa i o au i sose au wala. Ma mao ni whaingatā ma ni popo ngai i lau whanau ngā lulue. Ia i uatu mea uma i le vi inga o oe le atua lo mātou tama. Le nei vai aso mana fe au mga luenga o mātou vala au te mai, tai i mātou i ala te whina ngalo ai. Malutia i mātou lo mātou fitalo loa i sose ava noa. Mātou te whaitau langa i pēa i a te oe lea noa lo mātou te mai. O mātou angasala, o ni o mātou se i o luma lele ie. Ia whaama ngalo mai i mātou e ala le toto ta ua o Yesu Keriso lo mātou ali. Ma lo mātou whaola. A ia i lunga o Samoa, ma lunga le lalolangi atoa, le alofa ma le monuia o lawa fio le atua le tama. Le lofa Yesu Keriso lo mātou li i ma lo mātou whaola. E mā futa e pēa i mātou uma ma lo lava ngang paia. E whaavavau lava. Amen.
Let's